Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kemannumekki pada nawareng umuru malampe, adisingeng awatangeng atau pada kasibaliwi pattampana almarhum Haji Dalle hadir di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita almarhum Haji Dalle ini. Mudah-mudahan kedatangan kita semua tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling penting dan diharapkan dari kita semua adalah mendoakan beliau. Mudah-mudahan beliau diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, dan insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Amin. Amin. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Narampai Puang Allah Ta'ala nakurangi di surah Al-Baqarah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kaifa takfuruna billah?" Magi je massakkarengngi Puang Allah Ta'ala? Bettuanna nassakkareng Puang Allah Ta'ala, de'na namelo massempajang. Nassakkarengngi Puang Allah Ta'ala, de'na namelo passui sekke'na. Isuro massempajang, megangngi curitanna. Bahkan ko isuro massempajang, najello manengngi iyaro to passempajangnge majai sipa'na. Sekametu iyanu massempajangnge maja sipa'na. Kametu iyanu passempajangnge mapeddi mui naiya. Kametu iyanu passempajangnge makananna. Pada akhirnya tidak mau sholat. Aga naseng, yang penting ipakanjaki sipa'e. Pemahaman seperti ini masih banyak di antara masyarakat itu. Mega mopa ro pahangi makkeda namo je de to massempajang, yang penting pakanjaki sipa'e. Ini pemahaman keliru. Wangga iya tau kuttu. Kayak Nah, makanya sini tu tau begitu. Jadi termasuk itu tau makkungewe. Wedding jaji makkeda kai, kaifa takfuruna billah, magi je massakkarengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasambung ya Puang Allah Ta'ala, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan. Nah, ini nasabadi pada to degaga. Kan kita semua ini pura tidak ada. Pura manekki degaga. Toh? Saya juga pernah tidak ada. Malah biasa tanai jamaah, maka tingerra di waktu tadi gaga. Semua memberikan jawaban, de wingerang. Tapi ada aku ya, apa ya wingerang? Saya lahir 1977. Berarti taung 77 manessa de pa gaga ya ko lino. Jadi ya wingerang wettukku de gaga. Ya toh? Jadi kita semua ini pernah tidak ada. Di mana waktu itu kita berada di alam arwah, masuk ke alam rahim, perutnya ibu itu. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, ia meluru, maka dia Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Biasa nalatu tau yani, pajjapi-pajjapi ya kong katau melo mimmana. Ya, nabacangngi ro ayat ero, nappa napainungeng. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah, wa la yazidu zalimina illa khasara." Ilau ri Puang Allah Ta'ala, kami turunkan Al-Quran. Ma huwa syifaun, itu di dalam itu ada asyifa, obat. Wa rahmah, ini apa, pamase. Nappa dibacani, "Wallahu akhrajakum," Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta. "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta. La ta'lamuna syai'a, degaga misa cedde mo iko tolino. Degaga bisa. Kita itu hanya keluar, hanya bisa mengeak dan menetek. Degaga. Naro maderri akko engka tau takkalupa talliwe-liwe, wae. Maderri seddi manennengngi mitai. De'to pala siaga duina luar biasa, sembarang mi napodangngi tau. De'to pala siaga jabatanna, sembarang mi nagorengngi tau. Namo sijinna nallupai toni. Nah, biasa kan kairuntu makkoro kala sappo tau biasa kasero. Nallupaini, makkeda maga naseng, makkoni jaro ko megani duina tau e naseng. De naningerraki. Iya mi naseng ningerraki ko mappabotting, nolli tomi lo bisa penne. Lo bisa apa, Pak, dega tak bisa penne tu ko de ko gaga. Ini kadang terjadi, mungkin ada di antara kita yang biasa mengalami. Apakah idi le pakkuaro atau idi pakkuaro tau e? Mudah-mudahan dega pakkuaro tau e. Ya mau ko idi pakkuaro e taroni. Kela sijitta nallupai tongenni sappo moje kacana otona de to napanoi. Ini jadi namanya paita. Iya. Malah biasa ko engka to merere makkeda, "Sibapi sappona saya tidak level." Sombong sekali. Itu padahal sini terutama lebih kengke hadere. Iya, orang perangi sebenarnya dia bangka-bangka, dia sombong-sombong orang perangi apa magai nappakatenniang itu Puang Allah Ta'ala. Iya lagi pakkita mi nappakatenniang mi pun. Biasa ki garuntu tau 50 taung umuru'na, 40 mi taung makkita, 10 taung ipabuta. Itu. Magi nasaba nappakatenniang mi Puang Allah Ta'ala ro pakkita e. Pada mi tu paringkalinga nappakatenniang maneng Puangnge. Pada tu nyawae nappakatenniang tomi Puang ko ini. Iya, aga buttina? Iya, ko engka to minrengngi otota, nameki male, oh, dimamparang makkeda ju mulai. Otoku moto mi wala. Maka tu yasengnge segalanya yang ada di sini. Aja mena ko orang parang sini tau-tau pikir tere. Wenni riolo, saya baru tiba dari Makassar sekitar 11.30. Ada pemadam kebakaran lewat. Wih, kinro kan rapi, gila timur, ternyata di Lise. Terlambat gari pemadamnya. Ya, nampi terlambat apa? Makanre pi mubi. Coba gari sesu melo pada memang ni kada. Oh, ya, betul di. Biar pada salah. Ini selalu saya terlambat pemadam kebakaran. Cappu ni si di bola senapeng, cara napa makanre, menapa muhubungi. Pabela toni. Pangkajenne, lo Lise, Lise masuk, tidak bagus jalanan. Nah, ini satu contoh, bos, sekali makkoni ro carana Puang Allah Ta'ala, ko melo mali warang parang. Makanya iya ko engka nakena dalle aja to pale sukkuru. Itu ko sukkuru itu tu rimaringerrang di Puang Allah Ta'ala. Weh, alhamdulillah miji Puang Allah Ta'ala, iya. Nappakatenniang miji kasi Puang Allah Ta'ala, iya. Iya. Malah biasa dapat orang macenne mabbura, cappu dipake mabbura tu Singapura. Begitulah cara Allah mengambil hartanya. Nibbuaraki lasa nappa nasampo. Nibbuarangi lasa nappa nasampo. Na mungkin ro kalau mabbura makkeda mai mi dottoro, dega jelas atta. Maka jadi galas aku tu peddi nasaku. Ketua peddiku. Tapi begitulah cara Allah, bos sekalian. Makanya ini patut untuk diperhatikan, dicamkan dengan baik. Makanya iya nengka dalle naringi Puang Allah Ta'ala, tuli tingerang makkedanna je Puang Allah Ta'ala. Iya kan? Parakai madecengi pakkitatta, parengkalingatta, nyawata, otak kaleta. Makanya semua ini nanti kan menjadi pertanyaan. Kalau biasa dengar ada pertanyaan setelah orang dikuburkan, itu, "Man rabbuka, man nabiyyuka, ma kitabuka?" Oh, masih banyak pertanyaan-pertanyaan setelah itu. Itu. Itanaini watakkaleta, wa an jasadihi, yaitu watakkalemu aga mugoreng. Mpake moga soe-soe lo mabbere jama. Mpake moga suju. Itu dipertanyakan semua. Makanya sini teman-teman kita, yang nanti itu wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Yang menjadi saksi nanti di akhirat itu, ini tidak bisa bicara. Dikunci oleh Allah. Itu. Baru apa itu? Wa tukallimuna aidihim. Mabbicara maneng mai. Itu dalam surah ya. Yasin. Wa tukallimuna aidihim. Pada mabbicara ni lima makkeda iya na posoe-soe ro masigi kasi. Iya na suju ko masigi e. Iya na majama-jama ko masigi e. Iya na mabbere sedekah setiap subuh. Ini semua menjadi saksi. Wa tashhadu arjuluhum. Manenna limai mancaji sabbi aje. Makanya ko tabbuluki magala, tabbuluki madising, pada je dari sepak matu kira-kira ki je sojo matu ye. Niga missengi makkeda koki he, mappamula wenni di mana ke hadir. Niga misseng makkeda ka mate. Niga misseng itu? Degaga. Nappa to macapa, de tu makkeda to matoa mate tania. Tania tu to matoa mate. Tapi to matoa macawe di mate. Manessa jadi balik itu. Iyana to matoa manessa macawe ni tu. Lebih mi ko pabbitauki. Ya kan? Tania to matoa mate, tania to malasae mate, tania to kecelakaangnge mate. Niga pale mate? Tau tuewe. Jadi, ko tasedding aleta tuo, tajeng ale mate. Makanya ada orang baru lahir, meninggal. Silona jaji, depa nasempa kasi makkita. Mate. Engka toro kasi Nabi mappammula badda liwe'ni liona mite emma'na ana'na ruwe, mate kasi. Engka toro mappammula TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro tengnga tau, engka toro narapi 100 taunna, engka to lebbi 100 taunna. Bahkan engka to, to maderri mangingiki mite ke depan na mate. Wih, tanah semanci tau itu, wih. Sampai 100 tahun lebih. Coba, niga matoro ipa, Puang Allah Ta'ala. Degaga risengi di tolino, degaga. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa kaifa takfuruna billah wa kuntum amwat." Magi je massakkarangi Puang Allah Ta'ala. Na iye nassabari pada to degaga maneng. Setelah itu amwatan, fa ahyakum. Napaki napatuo, iye mana? Iyani yasengnge fa ahyakum nge. Napatuoki Puang Allah Ta'ala. Engka tau kasi sini tomatoa malebbi ke hadiri. Igana ro wettunna tuo mega rencanana, tapi lengi napoelo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka toro kasi sini tomatoa nappi namulai nakenna dalle, wih, mate. Engka toro, wah, maka bessa. Mate. Makkeda tau kampongnge, makkoi mo jitu naseng ko mabessa te marummu mate. Ada si monro mala pahangi. Nampai naseng jalalo mabessa, marummu te mate tu. Mapi de nakkeda rampe-rampe to keddi mate. Magi ningkir to bessa maladda ko. Melei mai to bessa de apa rampe kita naseng ko makanja sipa melei te mate tu. Tosi ko iya, makeddi mate tokki, mabessaki mate lebbi, mabessa lettu mate. Daripada mate ki to makeddi, makate mate keddi. Coba. Ini perlu, Mas sekalian. Detoro akkeda saya ini orangnya pemurah. Tapi yang kelinga tu pernah bicara tau, semaka tu keddi. Ko jaga bottingngi, keddi kena saya jika di lalu. Namu anakna milang, sekanana jika di. Jadi kita puji. Mabessai ga, makeddi ga. Itu. Nah, jadi hidup ini kita diberikan kesempatan oleh Allah, fa ahyakum ini diberikan kesempatan oleh Allah untuk apa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Narengi kesempatan Allah Ta'ala untuk makkamala. Iyako meki makkamala mappedeceng, makkeda to moto riolo, iyako deceng idi pacau, iyako ja idi papaja. Aga bettuanna iyako deceng meka pacau, mega carata, mega. Degaga duita, namu tu tania duita mappedeceng tau, pekko carana itulungi nasaba paddissengeng. Dega paddissengetta tulungi nasaba kekuatan. Dega kekuatatta itulungi nasaba perillo doang. Iya. Nappa di sini teman-teman bekedere, iya tu ko deceng, tarasakan itu barakka'na ko lino. Bahkan nappaki matu madang tarasakan. Bahkan depa tamada pakkenang, semakin banyak kebaikan kita lakukan, iko tane ditarimai, wija-wijata tarimai. Apa itu ko mabbarakka warang perang, tabe saya minta maaf ini. Itu ko mabbarakka warang perang, insya Allah. De namancaji sussa ri paddomundita. Saya minta maaf ini. Iya ko mabbarakka warang perangnge yarengngi wija-wijatta, de namancaji sussa setelah kita meninggalta. Apa terus terang podaki marepani upaccennei. Makkeda mega tau sisala-sala massilessureng, bakka siulo-ulo gara-gara warang parang. Tapi alhamdulillah, alena almarhum, anaknya ada berapa orang, alhamdulillah. Siama amu mana. Tarasa kattuji tu ko to massilessureng tento siama amu. Itu. Situlu-tuluki, wae, wae. Ini yang menarik kong kata turi, wae. Wattunna, magasanna pada biccu maneng mopi. Niga je monrokko. Detta to. Jamba kena to bissaiki, dige mata alena monrokki. Lah, magi nakana-kana idalle lah, ini napuji dainna. Mega tu saya minta maaf ini. Sering kita dapatkan itu si salah-salah masih lesura setelah meninggalnya orang tuanya. Wattunna kamu pindah nang kambola, weh, siama mau maneng. Sekalinna mate to mate di kamar kamparang. Engka toni manae mancaji laga. Pura kaya, Bu, Pak. Matenganga mata sia, sigetta-getta tette yoloko, lebbi paja idi misalnya kaput. Paja ka mata sia. Dino di kapajeng tappa pajaki, Pak, wi di kamai kapu. Isenna pura ro, tanai te sideppiruka. Magi jena. Nangi te sigetta-getta rase. Iya mau tu stas mana iya lagai. Tiba, coba. Bahkan engka tau siruntu'na si massilessureng malagana. Iya siruntu' malagai si. Agaro, iya moro bolai. Apa kamu pi tomatoa? Tomatoa ini tumi bagai kari ko dina mate, aku pikir cara bagai ko mate ko. Ini juga banyak saya dapatkan ini. Iya, ini kasus. Ternyata ro tomatoa ini tumi bagai orang peranna selama tu mope naseng mega kejadian. Kasi nasero, pura manenni nabage warang parang lokko anakna. Sekalinna malasi tomatoae, degaga patama rumah sakit. Sehingga iyaro nakkatenni make, nampi je diubage, kakko nasi ko dibubage yang mupapunna. Malasa ka bae sangadi, engka tu balukang anukku patama ka rumah sakit. Tapi engka nasa kejadian, pura maneng nabage ko anakna, turingke na mappangewa warang parang keni tomatoae melo kasi mada depa ni patama rumah sakit. Tapi coba deh, Pak, kalau Anda rasakan, nak muli itu masih lesura tu kutu siama ama manyameng seddi. Mabbali bola mi bawa tu, Pak. Wih, nyamanna seddi. Silele pajjewe. Pajjena je cerita. Hah? Apa iya, purani pura bali bola ku, kama perlu to, lo mungkin minreng salang kamu itu to, to. Mala wita bali bola, maripakengngi napake otoe, naiya silessurengngi monro amparita. Itu nampeng perlu ipakaraja, pakalebbi bali bola. Fal yukrim jarahu, naseng Nabitta. Yako muaseng alemu to mateppe, pakalebbi bali bola. Pa itu bali bola luar biasa, yako to bora-bora peddi wettang, engka si ita ko Jakarta. Namo lengkalinga pala kali peddi wettang ke Jakarta, aga nami gora patu mawela ini. Niga bali maweki jolo, bali bola e. Makanya saya minta maaf dengan sangat, saya punya saudara tu di Amparita, maripakengngi nenre bali bola ini silessureng, Pak, ero silessureng kasi deni teke. Nulle kawa massu macara, terima kami ro. Ya apa bali bola turun lagi kiri metto lah. Kan? Oke, nasi itu kan. Biar sampai jam 2, Pak, pamasena Puang Allah Ta'ala, minreng itu to melo mimana. Mana? Mana? Engka to tau nasa, "Ih, itu ki je lo minreng kade make, miki je minreng oto na makkeda ro punne anu bali bola kade, iya ko de nengka umpasi masiri aja bola." Itu te lo minreng. Nasaba biasa kita lo minreng kasi majami peneddinna nataro. Katonga to tau tu liwa kaddina. Ai. Biasa maneng muka apa taruntu. Iya. Atau engka jaji benena maka bessa lakkainna maka keddi, kato tu makkoro. Engka to liwa bessana lakkainna, liwa to keddina benena. Mappangewati anak masudi. Engka to iruntu degaga, keddi dua degaga. Keddi dua. Iya, bisa mani lo runtu. Kaiya, Pak, biasa kasi lo kami lo sumbangan untuk pesantrenta. Kamu ko matu milo tokka. Eka mite kede gaga makeddi koi. Itu kan di? Ah, dia kata matu sumbangan. Saya minta maaf dengan sama biar kami tutup makuru, keddi, Pak. Padahal bahwa bilang di sini tuh, inilah pentingnya kita dengarkan ceramah, pencerahan supaya dipaham. Makanya itu mabessa, insya Allah, ngelolongeng barakka'na lino lebbi-lebbi sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Nappa degaga bawa tubuh. Degaga. Ya. Biasa karuntu okko YouTube, engka siddi tau mate, ipersilemmereng motoro'na. Awi, dia pakai apa nak kata tidi? Wih, teka subhanallah. Saya sempat lihat itu orang di sekitarnya, melo kami sama kena salah gokko iro to matewe. Tapi degaga runtu ko rumah jilbab. Itu kamu tanda tidi ko kampus sellam, makanya kena jilbab ko kampus sellam ko tu. Degaga. Nappa iliwu ero agaga, ipamarru jolo motoro'e. Nappa maka lo onrangeng pallamarenna. Ipanoni okkoro wita engka urinna ga, engka bocokna, motoro'na, iyaro motoro'na ipamarru, ipangarre-ngarre sambil iliwu. Kawe, cabanna manadakku sikampong kira miki lo poda makkeda, HP banna maringi. Aja napano motoro'na, HP banna maringi, makkeda ko masih sakko telepon banna. Aja mau motoro. Tapi konsep kita tidak seperti itu, Bapak yang hadir. Makanya itu pentingnya engka yaseng Al-Quran. Petunjuk, ada namanya hadis, ada namanya ijma, kesepakatan para ulama, itu sumber hukum kita orang Islam. Itu. Makanya ro ko mate itu, Bapak yang hadir, dia pindah alam, masuk ke alam barzah. Ini penting untuk diketahui. Ri sesena to mateppe, ya apa to de na mateppe. Oh, dia ikut kau ketua kado-kado mo, tapi terima kade. Mabballe ko je itu. Ini ternyata mateppe, Pak, cerita akhirat, marejji na terima pula memang. Iya, bakka biasa ko tania to mateppe icara me mancaji abala mi. Ko nacanduni tau lino tu, ai, rejji pa pangajari, Pak, te ko nacandui lino. Supaya sapa sa alimu mursu. Diri banget ti. Gimana mau maju mana saya itu tiga atau mati di semua cerita. Kada mampu saya dimunti. Itu pura mani ni lo woloi. Pura mani lo hada, Bapak sekalian, engka toro mattangangi tudang-tudang tau lalo, samani di naparengkalinga. Napodangi si masa, maja di masa paja. Ada kuya di naparengkalinga. Kalau bisa mana maka dia udah di masa paja. Aja lepa ka aga itasar nasi nasi ke di maja di masa pajangi. Kahidi itu tu ni pas tau ya. Iya, massempajang ki wa, idi mato. Ini tassempajang wa, idi mato. Kede de, mirnasi ya, wissa makkede, na ditu paji gata mate lise nasa lisu paccurita makkede, makkukku seri mundu sappo ya, sappo jalalo ku. Anakku iko tajang lisu maccuritangngi, ai, de na tassempajang tasojo. Podangi. Ih, de na metta nakenna menestro. Iyaro makkede, ditu paga tau mate lisu maccurita. Nakenni sero biang ati mattangangi minutte. Satu bulan mungkin kurang lebih setelah ngomong begitu, tudangi nappa minuting. Wattunna nakatenni kaca, taddenna kaca. Masih lemah nanti miti magi tu, dia nulis jepang kaca. Ternyata kena stroke, lumpuh sebelah. Walhasil berapa hari kemudian lo ka mitai. Atengang kesi liwu, wang ketemu kurbolae, memang kate menre kaderae. Tapaccingai mita ka nasai ko na madising muka, masuk. Te, cinga mita ka kade ko madising muka nami na massempajang. Makkeda ka pekkoni carata massempajang ko makkoni. Makanya daku, insya Allah daki, ya, supaya ta madisiki massempajang na runasa ko. Nacabanna tu memang pasibali, podang ba makkeda jabanna tassempajang, pa de topa je gato mate paccurita. Apa ni? Tapi saya hanya bilang apa, ibu kuni cara ko makkoi. Coba bayangkan. Pada akhirnya apa yang terjadi? Dena nengka nasuju, nalisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko ditassempajang, Pak, aja tu na tau mabeccu ji. Aja na mucella-cella iya tu rinasa ko tu massempajangngi, ko di massempajangngi kuwi. Aja na aja si mujari tu massempajangngi. Itu engka tu mutuju. Daripada di tu muli mappedicing itu dulu tu makkasolang dua tawang. Itu. Ini saya minta maaf dengan sangat. Engka masi bolata. Tuh. Ka biasa tu engka si bolata pura turun tu ya. Rajin massempajang benena liwa kuttuna lakkainna. Iya, pura turun tu sebaliknya. Engka turun tu indo ambo dega massempajang. Massempajang anakna. Saya tanya di pesantren. Niga suruki nak mapesantren, kade emmakku. Niga pi naseng bapakku. Massempajang mo emma'ta naseng de. Biasa. Bapakta naseng de to, Ustaz. He, mape na pappesantrengngi? Makkeda bapakku, Ustaz, tabbulu na iya. Aja na naseng iya nak macinro lai. Tabbulu na naseng iya. Coba bayangkan, Bapak Ibu. Engka metto tu makkeda, Nasadari moji alena, makkeda salah ka jadi wassempajang, napatama na pesantren, Pak. Coba. Engka to iruntu degaga, kapo siseng, siddi bola. Lollongana, indo, ambo, nene, ina pura mangaribi, malleppa, nakkanna pada iya. Ai, patu. Itu makkeda sali ya. Engka mappakkandang kutu. Makkeda maina pura mangaribi, leppa dia nuna nakkanna. Woi, maderri ko ita mundi tengnga ga, getta-getta. Naruto Indomie. Sempat ada yang datang tanya sama saya, "Ustaz, bagaimana hukumnya ini?" Kamagai. Nasa pada melli ki Indomie. Toh? Ah, pada melli Indomie. Jadi iya nasa 10.000, 10.000 Indomie. Nigi-nigi nasa pakala, menang ya deh si Indomie. Boto ka gero makkeda ka, engka garugi nasa. Manessani rugi kaya ko dina ko pakenna laku boto asanna iya. Jadi magani hukumna kan haram, tidak boleh. Iya. Cabanna seumpamanya punnai bola, melli Indomie. Ke Indomie siddi dose, anu, ini ke pakale, ale, he. Tidak ada yang dirugikan. Hadiah senna iyaro. Apa pada iya mi melli Indomie jadi ko, dena nakeng pala, ikor baku 10.000. Ah, itu ya boto. Saya minta maaf, Pak. Itu? Nah, ini. Seterusnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Maderri tong kawita ya batena mappakkanda luar biasa. Wah, hadiahna televisi, kulkas, engke guru mabbaca doang, masuk. Tapi kiri-kiri baca. Mappakkandangi jutaan, Pak. Engkai Po Imam millau doangi salama, millau doangi kita madising, sekeluarga, barakka dalleta. Masa? Masa buka sih? Walaupun Pak Imam itu sebenarnya itu tuh nang kana millau Po Imam. Toh? Siagi-siagi taringi tapi engka yasa idi mengerti. Masa Po Imam niloangki salama lino akhera pabelea balai Puang. Iya ko mabele dalena pacaweki Puang. Batena tu imangnge millau doang, bakka terri-terri millau doangki. Masa? Kada mama ni binena masa. Elektongi siaga wajarangi, Pak. 2 juta. Latu bawa sere puncina nak de 2 juta. Tak dampai ka ko salah. Saya minta maaf. Itu. Jadi ini penting untuk kita semua yang hadir. Makanya kalau biasa ada kegiatan di rumah atau di rumahnya saudara saya itu, iya ko mappabarasanji yaregi mappabaca doang, lo memang natanai. Siaga na Po Imam? Jadi, oke. Kako makkui berarti 50. 50. Oke. Dua kali 50. Dicellai maringi. Jadi lima ji sibaka. Mo lima 500 sebbu mega moe mulai bawang gaga. Ko musidakkai senna itu imangi ko 100 sebbu dicella. Tenna maka nyameng kasi lesa we tana pono kasi panggilan lo millau doang. Kan begitu, Pak. Jadi makanya ceritanya itu pun mak itu ku nangkani lau tapi ini mengerti mau yang ini. Saya minta maaf dengan sangat ini. Itu. Nah, digaga itu imangnge kehebatanna, dia sudah lagi millau doang, millau doang kita. Iya. Lo digari masigi. Engka kadang suruh kami millau doang, tapi iya mappassempajang millau doang kemana kita naik munri. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Millau dampeng di Puang Allah Ta'ala. Rabbana zalamna anfusana, ini juga taubat kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa dunya wal akhirah. Itu na perlu malampe, Pak, baca doang, Pak. Tu malah tu. Lumayan kong kata lu persoalan itu, baca pasti kusubi lesi. Iya maturung nangi mangaribi, nabaca mana sini napaluangi. Itu akan salai. Dari kesingkat tau masekat tu. Jadi yang kata lu persoalan, napa ko tu melo dah, Ji? Matami mi, iya, makanya apa? Iya ko degaga mi, ila adalah nasadai. Nakurang, Allahumma. Allahumma, Allahumma aga itu. Nabacani Rabbana atina, depa nisapa, de na, de aminna. Pada dongi, coba kali. Allahumma inna nas'aluka salamata. Namo de na macam bicara Ara, teko makkeda salamata, wado salama iro. Amin. Iro, napa ko tu milo yakka je limatta, ko itu. Tania makkeda cule-cule itu, variasi itu, yakka lima, tidak. Ini namanya tambah penghambaan kepada Allah. Yang kedua, merupakan orang yang sangat berharap untuk dikasih adalah orang yang berdoa dengan mengangkat tangan. Pura ki mita peminta-minta, de nakka limanna. Toh? Semua peminta-minta itu dari Makassar, saya. Tadi malam tiba dari Makassar, Bapak biang hadir. Berapa minta-minta depannya Grand Mall dan sebagainya, semua angkat tangan di Tapuang. Kenapa angkat tangan? Karena berharap untuk dikasih. Iko melo doang ibu mah terima komen. Nah, amin, amin, amin. Cobi-cobi kapang. Kenapa tak angkat tangan? Tak lama, tuh. Cinampa Bapak bilang hadir. Saya bukan mengguriki, tapi kan upodakki nasaba uruntu'i. Makkeda farafa'a yadaihi, Nabi itu berdoa dengan mengangkat tangannya. Coba. Nah, insya Allah. Jadi sini ada teman-teman lebih kengkeng. Saya lanjut lagi bahwa kita ini amwatan fa ahyakum, napatuki ku Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang ingat. Toh? Kita hidup di muka bumi ini berkesempatan untuk menanam kepentingan untuk akhirat. Tingerangi. Iyaro melo isappa tabe. Iya ko tutuo ko lino pada elona pallempa. Biasa ki mita pallempa to? Makuke makurang ji pallempa wae kan. Iyaro ko to mallempa, dua ilempa. Ciddi yolo, ciddi monri. Seandainya ri lempae buah apel sibawa kedundung. To? Kan masoli apel itu? Nah, ero kedundung masempo. Iyaro ko to mallempa, iponriolo ero apelle. Parimonri kedundungnge. Battuanna ko taddenna-denna, kita taddenna, ero masempo tomi. Iya perlu dijagai apelle. Tapi engka tau ita nappa tarimonri buah apelle, ponriolo kedundungnge. Jadi turi ero kedundungnge najaga, cappui apelle. Artinya apa? Engka tau makkukue tuo samanna pentingkan linona, laba akhiratna. Tuh. Itu contoh saya kasih ki gambaran bahwa itu di kita hidup ini seperti orang yang malempa. Nah, pentingkan apa? Pentingkan yang bagus. Itu kan dunia ini, akhirat itu jauh lebih hebat daripada dunia, kalau Anda yakin. Iya, kuri seseng tu de na mateppe tu, de, kadu-kadu mami. Niga mitai. Terima ko. Tapi ko engka makkeda, niga mitai seumpamanya, buktinya berarti kalau Anda tidak percaya bahwa ada hari akhirat, maka saudara pun juga tidak percaya adanya Allah. Toh? Kan hampir sama, Pak. Akhirat itu tak pernah dibayangkan, tak pernah dilihat bagaimana keadaannya. Sama dengan Allah. Allah itu hanya bisa dirasakan keberadaannya, tapi tidak bisa dilihat bagaimana modelnya. Tapi bisa dirasakan keberadaannya. Mega ki mita Puang Allah Ta'ala. Artinya, Anda bisa merasakan. Ya, ko engka tau makkeda, "Keji Puang Allah Ta'ala, kega ye?" Tajeng ni sappo, tajeng ni. Matu ko mita ni ko malasa ni loni mitai. Ih, malasa ji jago ye. Ih, apa na kapang malasa? Keda iye najar. Melo ko kapang madisi tu? Keda iya, kelo itu madisi tapi naseng, ini pernah pelo pa, keda gitu Puang Allah Ta'ala nampo. Mau matu makkeda, de pernah pelo Puang, berarti, nah, ya, kau tempat itu. Nah, de gaga tu melo malasa, Pak. Tapi makkeda Puang, de engka malasa, engka madisi, kan begitu. De gaga melo peddi-peddi ko, Pak. Melo manekki tuli masawala, dalletta tuli meloki manyameng pineddingngi, engkana melo, engkana di, melo manekki makkoro. Tapi makkeda Puangnge nasarai, engka tau peddi, supaya engka tanra makkeda iye sogi, iye mapeddi, kan begitu. Pada mui makkeda, "Oh, mabiccu sasri." Kan kamu lupa lagi makkeda ki biccu kan. Ada perbandingan toh? Itu contoh mau bilang hadir. Iya. Makanya sini na tomatoa malebbi ke hadiri. Jadi kira-kira kinremi itu tasakar Puang Allah Ta'ala. Na de ki gaga mapeddi, makkeda Puang de engka mapeddi. Mo mabbeso-beso batemu makkalawang. Engka metto tau kasi luar biasa batena makkalawang. Mappammula ele lettu tengnga benni tuli makkomi kasi. Engka to ro tau tudang-tudang mungkin laleng kamara e tappa engka sidina pole. Begitu. Seni pengajari makkeda, "Lah, imagine ka makko tumbu mujama na saya makko mani tau." Itanai emma na kedi maji na kakko na jama anak tana saga na mego ri makko mani tau, anakku di wakko tu ya. Makko pertama manaki. Masa makko mani na setau, anakku di wakko tu ya. Itu, ini banyak bos sekalian. Inilah dunia sekarang. Semakin tua dunia ini semakin menarik. Ko de na makanja tappa na tepa, ko pada memang ni maliki. Nya de na makanja katanniangi mau ke maliki. Ko pada memang ni. Engka tau mali nasaba aga, warang-parang. Mali dengan jabatan sampai tidak bisa sholat dan sebagainya. De na jampa. Jama-jamangi pai. Jadi na memang makanja teppa mau kue. Mau te mali. Iyana tu malina mau biang hadir de gaga. Lino moni bawang matteru-teru, malaki pangajariwi, liwa picaina naidi. Paringerrangiwi, liwa picaina naidi. Makanya hati-hati mau bilang hadir, kita ini amwatan fa ahyakum, apa kata Allah selanjutnya? Tsumma yumitukum. Sikomotu matu tojokkan, tojokkan, lo dare e, lo kantoro e, lo masigi, lo engka matu, nengka wettu nakkutanangi tau. Engka tau yakkutanangko masigi. Magi pappamasigi. Engka to tau isappa okko appa bitte manu e. Mana pandika sappote na saya cauni. Mate manukna. Engka to tau isappa okko appa laga jangkere. Engka to tau isappa okko pasae. Engka to tau yakkutanangko masigi siwenni mba degaga lo pa eko pabbere jama ki sappa tu ko masigi. Imani kampung aja. Nasai mani kasi padi peddutuna. De na metti akkutana si magi di Puang Aji, nasai maroaja te wita ko bolana, nasai padodo. Te na metta elei, engka di pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bisa saja seperti ini keadaannya orang tua kita almarhum. Itu. Engka na kawettu isappa tau e, ke di mana digaga? Ternyata de nullei. De na metti sappa si mana digaga? Ternyata nasematai. Makkutoro matu idi insyaallah. Degana sisakko, degana. Degaga, Pak. Degana sisa, degaga. Selama tuoki musti tajeng aleta, fa ahyakum summa yumitukum. Tetap ya roh. Kita dihidupkan, kemudian dimatikan oleh Allah. Bukan kita yang mati, dimatikan oleh Allah. Sama ini lampu. Kalau saya mau matikan, saya cukup kasih turun saklarnya. Tapi ko melo sika paturo, pendek saklarna. Begitulah perjalanan hidup kita sebenarnya. Kan itu sebenarnya pamatiki palette onrommi, perlu dipahami, toh? Itu sebenarnya ko pamate tau, pada to balo, palette jolo ustaz e, pada jolo. Dia palette kuring pada. Pura na palo saklarna mate, palette ni lokor. Pura re pendek saklarna atur memang. Begitu juga manusia. Iya ko melo ni palette onro tau e, tau bos sekalian. Iya tu ko narapi wattunna tau e melo lisu ri pammasena Puangnge, engka dua malaikat nutusu Puang Allah Ta'ala. Malaikat ini ada samping kiri kanannya. Nappa ni degaga itu yaseng penghalang, degaga. Engka ri biasa nacurita gurutta, to sogi. Ipatamang memang ni anre-anre kur lalo. Tutu manengi. Ora naseng diganu la malaikat. Degaga mate makat do digamitai. Engka tau tau hidup di zamannya Nabi siapa ini ya, yang Nabi Sulaiman. Yang Nabi Sulaiman ke sahabatna, makkeda niki ji nange ro teo mabbicara. Makkeda iyaro nange yaseng malakal maut. Iyaro passarang ya wante na mate. Sawi melo tudu na pale kesi. Palette ka ko kampung. Kinro mellau makkeda mi kalau tanah Hindi. Tanah Hindi itu maksudnya India. Jadi makkeda mangka lo kono kada ide mito kaja siruntu tau itu, tau ini itu malaikat itu. Jadi kinro boleh melo kada mi kalau tanah Hindi lu turun aja lo piko carata. Maka Nabi Sulaiman, "Wahai angin, atas kehendak Allah terbangkan sahabat saya ke tanah Hindi." Wah, lettu kuro, kami mani malakal maut datang tajang. Kada wi jojo ni sapu de no sarasa apa ko. Okko monroe nappi tuturo Puang Allah Ta'ala yuddu nyawata. Aga bettuanna, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Muhammad, pada engka manekko massalangngi amateangnge, makkacubuang amateangnge mulo rumah sakit, massalang amateangnge mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiko." Tisama-sama duppai. De nakkeda korangnge nalellukko. Kako silellukki de moki lari. Tapi naduppai ki dikayo lah. Kimi lau sapo. Makanya tidak ada sejarahnya orang akan hidup selamanya di muka bumi ini, melainkan semua harus kembali mati kepada Allah. Degaga. Niga nataseng tau hebat, Bapak Ibu yang hadir. Dulu, di zaman dulu, ada namanya Fir'aun laknatullah, Raja Namrus, Raja Abraha. Ini semua punya kekuasaan sampai membanggakan diri, mereka merasa dirinya sebagai Tuhan. Coba. Engka yaseng Firauna. Iyaro Firauna engka anakna. Jadi iyaro pajjakkana, ya. Engka ro pajjakkana sini tumu-tumu malebbi kengke. Namattengangngi najakkai anakna Firaun. Sakatal mustu. Taddenna ijakkai. Iyaro pajjakkana yaseng Masitah. Mattengangngi najakkai makkui, taddenna jakkai, tappa makkeda ro Masitah, "La ilaha illallah." Makkeda ro anakna Firauna, "Awalaki rabbun ghaira abi, gaga pole puang selainna amboku?" Makkeda Masitah, "Rabbi wa rabbukallah." Puammu, puakku tu. Makkeda iyaro anakna Firaun, "Meloka mappissengki ko bapakku." Makkeda engka ro Masitah, "Engka gare puang selainna idi?" Makkeda Masitah, "Silakan lapor." Lai mallapor, "Abi, katanya ada Tuhan selain kita." Siapa yang bilang? Masitah. Oh ya, suruh mau, ya Masitah, ta'ali, kujuk belum. Aulaki rabbun ghaira ana. Engka ga naseng puang selain iya? Makkeda Masitah, "Rabbi wa rabbukallah." Puakku, puammu to. Ai, makalellenni atikakmu makkukego, Masitah. Dena cocok. Ina de musalai atikakmu itu, saya akan rebus kamu, saya akan goreng kamu. Apa jawabannya Masitah? Idi mani. Terserah. La ba'sa li, tidak ada masalah bagiku. Idi mani naseng, meloki ranga, meloki manga, tidak ada masalah. Apa yang terjadi? Napatoppoi tungkue, ada tungku besar itu diisi air. Napodanni Masitah, "Ya Masitah, kau lihat ini." Kede saya lihat. "Kau tidak takut mati?" Makkeda Masitah, "Oh, saya tidak takut. De umitau mate. Saya hanya takut kalau rohku dipisahkan dengan jasadku dengan Islam. Dengan la ilaha illallah." Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang hadir? Iyaro Fir'auna, anakna jolo nala, anakna Masitah nala. Naddimperengi tamo koro we pellae. Bettuanna matu kunita anakna massinyawana, weddinni berubah akidah. Naccuri memang agamaku, makkeda iya puang. Ternyata anak ini ketika dilemparkan masuk dalam air itu, justru anak itu mengatakan, "Ya ummi, ta'ali bisurga." Lolo misiga. Lolo mai. Surga menunggu kita. Oh, tak perlu pettu Masitah. Iyanatu kibburu'ni mau Nabitta kaminang mawangi wettunna lo mamiraja. Kibburu'na niga? Kibburu'na Masitah. Ada lagi yang lagi viral ini, Pak. Ada berapa penghafal Quran, itu satu mobil. Kejadian ini, kalau saya dengar bahasanya itu anak Malaysia, dia pakai bahasa Melayu. Toh? Satu bus itu. Tabbali oto bus e. 15 penumpangnya mati seorang santri. Tapi engka santri siddi okkoro tu nakkatenni Korangnge makkui. Sudah meninggal, tak lepas Quran. Tuli nakkatenni bungoe, mati ni, dia lepasangi. Iyana he penumpang satu-satunya di antara sekian banyak penghafal Quran, yang satu-satunya ini penumpang yang pegang Al-Quran, de nappai melo icemme, terampu meni mabbau. Purani lemme, siapa aja mabbau. Itu viral itu, Bapak Ibu yang hadir. Coba, barakka'na Quran luar biasa. Ini Masitah iye. Jadi makkeda Nabitta wettunna ipammiraja, engka je seddi kiburu mawangi, iya kiburu iya. Makkeda inilah kuburannya Masitah. Yang wangi kenapa? Mereka rela mati tapi tetap pada agamanya Allah. Ya, apa ini mau ke Pak, tabe? Saya minta maaf ini. Itu. Nappai HP, maderri ni yella sempajangi. Nappai HP, dia pun diancam mate ki, nappai HP. Nappai beli bola botting, sojo ni loro. Marenna assarae. Kalau mau aku salah? Enggak, malippu gari mangaribi. Makani. Sennang ke lisu. Tappa ke bapak nasta buno mawangi, laba to passarai. Isai, laba isai. Sennang subuh nasadar dia megor to matekko. Pur melalo si mammusu tengah benni. Coba bali bolai mappabotting pasaya minta maaf dengan sangat. Degaga tu yaseng makkeda poleki bottingnge sappo aja jo massempajang, degaga tu bottingnge lagi di ria makkoro. Mau botting paru, narai pettuna, salai onrang mutu mau massempajang. Kede ini ustaz, mago tu tabbotting, ka purtuna ya botting, Pak. Meka mende massempajang. Makke tu matu engka gere tamu ka tamu. Niko engka tamu, suru mettani ko melo mita ka. Ini kami de massempajang loro. Mende massempajang loro, maskanya. Ya toh? Jadi itu makkukkewe, ko meloki salama, idi matoro i lino. Sidi kuncinna, iya ko idi mo matoro i lino, jaji ahera jadi tolinoe. Tapi ko idi natoro lino, sibuk itu matteru siapa aja, degaga. Na iya ko lino lellung, dega cappuna, Pak. Dega tamateppo make dega cappuna. To sogi de napaja berusaha tambai jama-jamana, Pak, magi tuli melo tambai orang perang. Ini ya cak, silakan. Tapi ingat, jangan tinggalkan ini soal waktu, Pak. Biasa ketemu makkutana, Ustaz, itu mereka lalu putih lino, silakan. Ko meko lalu putih lino lalu ni. Yang penting aja mau lupa akhirat, mau paya lino mau lalu putih, ko tania alena salaiki, idi salaiki, tette ero. Itu. Namacang ini jete mati, paling nya perlu bisa bana ya cerita. Utanai ba makkeda kegani nenena, neneta. Kamu apa katu? Degaga na. Iyaro nenena, neneta pura mato malolo. Tapi tuoi mate. Engka lalo tau, Pak, engka mopi nenena, kasi nenena, nene engka mopi. Cappu dappuna. Yasengnge ro mate apa aja ko idi lota. Cocok itu. Ini tunangi mau pau. Iya ko ilota, iya rio tomo tempon riolo. Ilota. Itu. Engka ro biasa tau mate appura kasi mi butting. Mi butting baja. Mate. Engka ni ro nini ne paja boro ko, ulo jadi kasi cabanna idi na jolo. Ulo na cabanna idi. Mate gari tia kali, iya ko ilota, idi na jolo. Tapi iya sengnge mate de na bicara umur tau, mabbicara tuo. Ini penting. Jadi jangan merasa bangga yang masih muda. Malolo mopa je, pole ka maparessa asam urat aman, kolesterol aman. Ai, iya tu mega le kunci maka itu. Saya minta maaf. Sekarang intinya apa? Jadi lisu kapi mapolaki makkeda, iya ko idi mo maturu linota, narapi wettu mangaribi matengangi makkalawa na mangaji masigi itu kanyakni di kamputta, engka yaseng mangaji-ngaji jolo. Itu. Ako kan makka langsung matau, degaga yaseng mangaji-ngaji to? Ini kamputta makanja, betul itu akan majama kan, pada lengi pemahamannya. Bettuanna na ko kampung tengko peringatan na ngaji masigi, macawe itu. De na mita matu, kesa masalah he. Ya ko dio kida pimu batu. Makkuero biang hadir. Jadi ko idi maturu lino, Pak, jaji mana tu? Saya alhamdulillah ke mana-mana biang hadir. Saya ke Makassar berusaha singgah di masjid. Itu, apalagi itu temui pakai, nangkarinna pejai. Leppa tu, leppa. Narapi mangaribi. Tadi saya sholat maghrib di Lota apa, Rappang. Saya sholat isya, bawa biang aja di sini. Kayak di motor itu. Makanya mau kau di punna tu bawa biang hadir. Pura makko itu ko idi matu, insya Allah jaji maneng linota. Na iya ko engka tau lellung putti ahera, napaccio linona Puangnge, tapi sebaliknya niga lellungi lino, marommo de naccio ahera. Ita gede paggalungnge. Iya ko engka tau mattaneng ase, biasa tu maccio serrina to. Tapi engka tau mattaneng serri maccio asena. Contoh iyaro. Saya tidak mengatakan saya ini ahli jamaah, sekali. Ko mabbicara jokka ita, wai, de' bisa cerita jokkaku, Pak. Iya. Besok tanggal sekian ke sini, ke sini, ke sini. Tapi idi matur lino ka, kenro-kenro rapi bate le pakai. Tapi ko turi makkedaki, "Ai, terima je jolo, de topa." Labani. Biasa, Bapak Ibu yang hadir, iya ko nabettu tongenni tau yasengnge tu berejama. Masara je ko terlambat, terlambat bawang. Masara metto je. Iya ko engka tau masara salai berejama, ada yang lebih hebat. Engka metto tau natajang metto wettue. Itu, mangaji ni mangaji masigi. Natajang metto wettue. Iya ko subuh tappa talinga degaga mennu-mennu, tappa masih, astagfirullah, itu laba subuh. Nite jang, wih, napi setengah napa, alhamdulillah. Atterruni moto. Malani WJ atau cemmeki jolo to. Motoki setengah napa, terruki cemme jolo. Wah, kalau anda ingin rasakan segarnya, insya Allah. 3:30. Cemmeni. Cekki ustaz. Ini makanan pella. Ko bikin pella ko hotel e. Itu. Engka panas, engka dingin ni. Aku bagi panas, dingin. Pinri. Toh? Tapi insya Allah kalau anda ingin merasakan itu, insya Allah itu sehat. Bahkan sunnah. Kalau bisa ki, insya Allah anda ingin rasakan, jangan, usahakan dulu mandi sebelum masuk ke subuh. Mana itu marunga mi curiga tau? Pura si. Dio si nasa nasa pura si. Iya mana kata dio pura si. Padahal iyaro ide gaga iyala, iyala anu mi ro makkeda pabbura ro, insya Allah. Itu idi aturuna, dari segi kesehatan Bapak Ibu, selama liwa tette 10 ni makanya lain tu dio ko tu tette 1, tette 2. Yang penting jangan mandi waktu maghrib sampai jam 12, tak boleh. Itu tak cocok kesehatan. Tapi kalau sudah jam 12 lewat, boleh mandi. Malang ke pura ikuti ko engka nakenna gula. Contoh, Pak, ya. Kalau ada yang kena gula, berapa umurta? 60 tahun. Makanya pakar biasa, kalau ada yang kena gula umurnya 60 tahun, coba mandi sebelum subuh selama 60 hari berturut-turut. Kalau umurta 40 tahun, berarti harus ki mandi 40 hari berturut-turut sebelum subuh. Itu pakar, pakar kesehatan dia. Silakan kalian coba. Makanya Nabi itu, apa yang dilakukan Nabi itu sehat itu. Iya, Nabi itu mau bilang hadir, ya mandi sebelum subuh, jam 1 mandi, jam 2 mandi. Luar biasa. Nah, nappa ko purani makkoro, he, to matteru nawalui jinni to. Nappa to massempajang. Massempajang aga ni jolo, to massempajang wudu dua rakang. Nappa massempajang toba dua rakang. Nappa massempajang hajja to. Kalling itu tahajud, lengi hajja. Itu ero ki hajja ni kesempatan ni, ku setengah nappa toto. Masih panjang itu, 3:30 bangun, insya Allah. Sunnah wudu, sunnah taubat, sunnah hajat. Yasengnge hajat, ko engka mawerre. Puangnge kasi. Metta ladde na de paji kasi. Ai, ko idi meni bawa aku resana. Metta na jeppo kasi. Itu dia lalekku mi Puang. Lalekku matinro, lalekku mi manre. Aja muga malalena. Oke, sedih tope jadi. Artinya apa? Insya Allah kalau ada hajat, ada juga kan hajat punya arisan, tenang, oh, dua menda arisan tu banyak kok. Ija kasi aku majarangin rapor lalu nggak tanggal lah, weh, Puang. Silakan, anda hajat tak? Insya Allah. Laing itu hajat, laing itu tahajud. Pura mi matu mahajat dua rakaat, setelah itu masuk mi kita tahajud. Itu bisa selesai sampai jam 4. Toh? Jam 4, amban tahajud. Dua rakaat boleh, empat, enam, delapan, atau lebih bisa. Kalau Nabi itu delapan rakaat. Silakan mau lebih boleh. Setelah itu berzikir maki sampai masuk 4:30, silakan berdoa. Tutup dengan witir walaupun satu rakaat. Manyameng puraki melo doa mangaji masigi, to dondo nalo masigi. Itu silakan coba sekalian. Aga mau ke maraji, Pak? Aga na maraji kira-kira? Apa bisa satu makan maraji subuh? Toh? Mengaku mana mau ki makan maraji subuh? Apa tu subuh itu? Ina dene iye pada bulu ai. Apa ki makanya, Pak? Bateku melo moto ku subuh tak dampeng ka maraja, tania makkeda ria tania. Oremi motivasi. Saya saking mauku bangun ke subuh, Wangga leku makkabbiang ulaweng, makkabbiang dalle sikokoa, narekko de uwoto massempajang subuh berjamaah, apalagi di masjid. Caranya bagaimana, kaum muslimin? Majjenne na jolo. Pura majjenne, kirimkan Fatihah ada berapa orang. Pura saya berdoa, kudoakan tetanggaku. Marejji memang tu. Aku mede cini. Iya lo doang aja bali bolata napa ki matinro. Tapi aja sebaliknya tuh. Karena podo sojoko. Atau siapa aja minta dalil. Ternyata nakenna siriati. Coba iya ko engka bali bolata nakenna-kenna dalle, iloloangi na masawala dalle, iloloangi na mabessa, bara nacirisiki. Makanya apa ko mabessa bali bolata tarasa kamu tu kapa tu? Ko mabessa bali bolata we nyameng pae sapo de maga apa jeta loki bola we nyameng pa bali bola ko mungkin. Perlu maki oto sapo kami oto ini. Aja na mau mulai aja na maga sana marentang ki oto ini. Kubangi rumun ruhi. Ini amma ki menonton televisi, dia televisi tak lama ni ku menonton ya sih. Oke. Artinya apa, Bu Biang? Nanti insya Allah manyameng irasaka tu yakko siama-ama ki mabbali bola. Ya. Engka di kampung di masa Rasulullah. Uri maggere bembe nase, alingi bali bola ulunna. Lettu okkoro, napikkiriki te bali bola, sama cina ladde tu kasi manre ulu bembe bali bola, perlu muki di wani alinni, lettu si. Koro siwali nasa, ali bani siwali, makura takananna tu kasi. Macenne ulu bembe, lisu be mokko punya bola. Apa, pernah dengar mana, dicuri dengar mana, bali bolana. Itu. Jadi jelasnya de gaga jalo sekalian. Makanya Nabi, "Man arada an yubsata lahu fi rizqihi." Siapa yang ingin diluaskan rezekinya, wa yunsa'a lahu fi atsarihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, pakanjaki laloi assisumpungetta pada tarupa tu. Masagena dalleta. Tapi ko sisalamana kita mabbali bola. Engka to makkoro, Pak, pallaga. Itu gau jallo tu de gaga. Salamana bali bola. Engka manaha tau mellettuki anakna. Itu kalau lo ku mellettu, ku macet, dia itu langsung ku bola.